12 апрельда сақысқан олық өртті көп көзінің шықты көйтірген. Хакасияның қонжық регионлар педагогілеріне 1000 азыры натуралар педагогілерге келіскен. Өртке кіргенлерге шон болысқан. Правительство базы Виктор Земин олық алғызын прайзына жетіше. Педагогілерінің 9-ын алынжа танықтан. Президент Владимир Путин правительство алында олық бөгін тұрғыс алған. Сентябр айға өртке кірген кізлерге натуралар педагогілерген. 3 ай аразына көп патриотчик алысқан. Ар 9-қасы да банар. Олардың орнына басқалары келгені. Тұрғызылған бөген толдырылған. Амды олар нандырылық 9 үшін тұрыс-тұра сайықтары алдылар. Хакасияның орден медальдарының пүдірік біріксілерінің ұстақшылары правительство кізілері сайықтаттылар. Арылысы пішіктерінің танықтатқан ұлыс үдек көп. Олардың санында Евдокия Дюкпеева. Әмзіребті 11 жыл тоғын салған кізі. Танық жері керек. Ол пиже алды. Арқыстарының ғады өртке кіргенлерге 10 тұра бүтіп салған. Ағбында дезін, ол бүтіп салған тұралар толдыры. Бістің МЖФ бүтіп салған ханжа көп жылой нема тұралар бүтіп шепс основном. Детсадиктар, спорт комплекс, Абакан. Аның центр, о, нема церковь Константина Елены, Петергопскис. Школа, МПС та педургапс. Ну, кеп туралар педургапс. Хакас Республиканың арылыстық пішенің таңықтатқан ұлыстың арызында ағымдағы педуру компанияның темір қапыстыр жаңызы Алексей Ултургашев. Ол үдек өртке кірген кізілерге болысқан. Мен тоғынғым өз бүрді ол кізілерге болысқан. Петургес тоқс и тыс, вода снабжение, отопление, канализация. Но он без туры. Юрке кірген кізілерге полысқан пөзірік жүлеріне алқысыра келген өркі жүрптің князі Владимир Штыгашев. Ол дек прайзына ұлық алғызын жетірген. Виктор Земин ұстап шытқан правительствоның көзін танықтан. Республика пазына Хакас Республиканың арылыстық пүдіргі жүзі ат берілген.